Jiex maiv an biv nyei njuov wuov norm zipv daix yungh dorn nyanc, dongh Tin-Hungh siex maengc zipv wuov donx hnaangx. Ziouv Yesu paaiv Bide caux Yo^han mingh ndaangc mbenc Tin-Hungh siex maengc zipv wuov donx hnaangx. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx hnaangx ndaangc yie zuqc siouc kouv. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc nyei Ziouv, dongh ceix naaiv a'ngunc diuv daaih. Zipv naaiv norm zaanv daaih bun nqoi hopv. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc nyei Hungh, ceix naaiv norm njuov yiem ndau daaih. Naaiv se yie ganh nyei sin weic meih mbuo. Oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Naaiv norm zaanv longc yie nyei nziaamv liepc daaih nyei ngaengc waac weic meih mbuo liouc cuotv. Mangc maah! Oix maaic yie wuov dauh nyei buoz caux yie juangc dieh lorngx jienv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc ei Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei guei seix, mv baac maaic yie wuov dauh oix zuqc kouv. Maiv haih hnangv naaic saah? Yie maiv sienx. Maiv haih hnangv naaic lorqc. Yie maiv sienx. Haaix dauh oix maaic Yesu?